Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Shoyambiri atfati parati pasanepo panopa ma takeaways. Takeaway maidziwa. Tipasane takeaway. Takeaway. Chinthu inomayirenga away. Right? Okay. Takeaway same restaurant yeah. Koma takeaway tufati kambeza meeting ya Trump komanso Benjamin Netanyahu, the Prime Minister of Israel. Nditu amene yuyu anapita nditu ku USA komene nditu kumeneko amakakambirana zokuti nkhondo ibuke pakati pa America ndi Iran. Ndipo iyoyo inapanga offer kuti ya ithandizira nditu ikhala mbali ya America. Kutibula Iran. So, choyambirira tikambe pano kunena kuti Benjamin Netanyahu pamene amanyamuka ku Israel ananenetsa kuti ndikupita kumene ndikakambirane ndi President Trump pankhani yokhudzana ndi Gaza komanso Iran. So amafuna kukampanga convince kuti ase usalole tenazone timenye nkhondo pano. And atapita kumene kuja okay tinene pano kuti meeting imene okay ulendo umene trip imene uyoko kumana ndi Trump ndiye number 7 Trump chitengene mpando temwe maliza meeting yawo inatha 3 hours awukambirana. Koma meeting imene inali yosiyana ndi meetings zonse. Choyambirira meeting imene no cameras. Panabe makamera kuti tuone kuti no cameras. Meeting are very sensitive computer. Number 2, meeting after 3 hours. Palibe definitive agreement. Palibe zimenagwirizana. Palibe zimenamvana. Palibe zimenarani. Palibe zimenamvana. Palibe like abanga spend 3 hours kumakambirana nkhani ya Iran ndi Iran, especially for topic inali kwambiri inali ya Iran. Koma palibe zimenagwirizana. Mobanga check. Palibe agreement imene Netanyahu ndi Trump apanga. For agreement amafuna Netanyahu ndi nokuti tenayo Iran ndi total. Kwa palibe chimene chasintha despite spending 3 hours. Palibe agreement. Feel sorry for Netanyahu. Ndamvera chisoni kwambiri. Panali kafumu kana panali fumu ina nthawi imene yopondereza kwambiri. Imene after fumija inali yopondereza yankhaza basi inango inazalemba kanyimbo yalemba kanyimbo ndanamuza anangomwira na muthu nake kuti tabako tafume mnjabwe afuma kuti ndalemba nyimbo ndifuna ndilimba ndeumvetsere ndanyimba afuma namba kuimba after kuimba kanyimbo kaja kana kwanaza mfusa bwanji kalipo muthu anango anota akulu ineyo sindimana maya ngaphile zina nyimba niyo ndio nyasa kwambiri like sikumveka like no wana para ndafuma nati sasa tamigene mndenda amene okusa kwambiri eti nofumu yake apanga makuriyo kapanga kenako anamusunga mchi kwa mwezi wa nthundu kenako afuma nene mpasa kwa nyimbo kainaso kenako anamuza takamutulutsena namuza kuti akule ndakutulutsana papa koma musanapita ndalembaso ina ndanambaso kutani kuyimba munthu uje chimene angopanga anangonyamuka ndikumapita anamfusa yo upita kuti nangora ndokalowa sorapo kondendetu. What does it mean? Munthu akutulutsa koma kuti apita akalowa sokondende. Thandizo ti
yeah, answer like umwejo yamba ije kuti akula sizili bwino nde kulibwe ndikangolowera apa asachiro ndiko ankha kuti tiye kalowe. So despite spending a month anatha mwezi wanthu ndithu komano palibe chimene chitika. So Trump ndi Netanyahu akhala kumakambirana 3 hours pamene chitika. China chimene chitika chimene chili chodabwitsa kwambiri chinthu chimodzi. Akatuluka meeting mucha amakhala ndikupanga thuka mwambo atolankhani makuti komano zimenezo ulendo sizinachitika. Sizinachitika. No. Ungotuluka orali mapita kana thapa bacha fosa ndikumati kunali zabwino mene koko. Okay, amene Netanyahu wanyamuka pano bose mwina ena antisakudziwa anthu alisa wapita pano wapita kufika ku Israel ku America wachoka inali yoti basi ina yake ija yeah sukuti inali yoti makuti. So Trump watijana Netanyahu sana veke statement wangonya mukapita kuma Trump watijana naye paja Trump ndi Trump basi ndi yayakaija amayankhula. So Trump wayankhula kuna kuti choyambirira palibe decision imene palibe zimene tagwirizana koma ineyo my wish zimene ndikufuna ine nzonena kuti deal itheke ndi Iran basi mpaka kafika kumapeto okesechero imene kuti basi chimene ndikufuna deal ndi Iran itheke ikafika kumapeto. Ngati zingakhala kuti sizivuta ndikuti tiona mmene tingapangire koma iyeyo akufuna kuti deal ndi Iran itheke. He is weighing akuyeza military actions over diplomacy. Akuona kaya kuti timenye nkhondo ndi kuti tingokambirana bati pange banje, right? So izizi suti zangobwera sokuganiza kwena suti kwangobwera kuti ati kuyeza kaye kuti akuona so ndi mmene so Iran ikupangira respond mmene ikuyankhira aso payo khaso kuti nangati inakhala Iran yone so kale koma kuti Trump akuyesa. So zimene zikupenekereka kuti by the way, but take away zimene akambirana nkhani yonse yokhoza ndiko Gaza kujani ku Iran mwakuti zonse ndizona kuti sizili like situ zote zichitika njani koma nkhani ndikuti palibe chimene agwirizana pakati pa Netanyahu ndi Trump, palibe chimene iwo agwirizana nkhani ndimene. So guys, timafata pasana update imeneyo manso tipasana so update inaso aya ku North Korea. Guys, thank you so much.